Ruáingar uore ze durdocá Arkánor bútore. Añára onora aziya bicí din dóri kéyal gorír. Bormár bútore, Arkánor bútore Mog bagi zibá terrorist Arkán Armi asé, íbaye din bodin Arkánor ek ekkán hissá kantonment tará dohól gorér, gorédde no, taráre ene mana di di zargói. Hone? Buddhist gobornmentor militeri ola. Militariye ekkán kantonment diyóre kisúdin zira, Mog bagi aiyóre kantonment yíanor moiddé zaga zaga setting ói, tarár háiddo wagaira, somosto rasta gáth biyagin keliyar gorí baade abar obostáre buzí, honó ekkán hékmotore muúntu gorí abar militari loi zugazug goillé militari arekkán kantonment di féla. Militari zuddó nogoré, maramari nogoré, íba nogoré ham. Aste goríyore diyóre zagói. Zodi añára risarc goillé kissú ziníc dekí ze mazé mazé duwággua militari more. Duwággua militari more. Militarir bútore Mog bicí. Tóile Mog zibá zate zat tane, zate zat tane. Arekkán hóbor, zibá Min Aung Hlaing asé, ei ítar bou zibá íba Htoo Myin Naing hoódde Mog bagir lidar, sontrasi, ítar fuu bóle. Honnúa? Min Aung Hlaingor bou Htoo Myin Naingor fuu. Nam tó hoité bazi zaigói, inor nam tó Moga nam tó, eto nuañi. Accá, hotágan buzílo tó. Tóile ehón hísafe buzídde, ítara Min Aung Hlaing zibá hoór íte Mogore Arkannan zuddó goré fán fán gorí, duniyaiye buzí nofaré fán, Ruáingaye buzí nofaré fán, Bormár militarir uore dhoóñr dhoóñr zimmadar óle buzí nofaré fán gorí aste aste di félar fán fán en ekkán lager. Kiyá? Nomari, bumping nogorí, zuddó nogorí, ekkán decót rait din maramari nogorí, ene Arkan estetor fura Arkan Mog bagiye dohól gorí felon. Kiyór information? Ek. Arekkán óiye de, Mog bagir bútore zodi endilla ekkán sula foramorco no táito, Mog bagir loiyóre de Min Aung Hlaing loi, Bormár Min Aung Hlaing zibá ehón bortoman asé, militari prodán, ítar loi zodi endilla ekkán sula foramorco no táito, tóile Mog bagiye kibábe diklar diyé ze 2024-or bútore Arkan estet fura tará dohól ói loibo. Tóile hísafe buzá zadde tole tole Mogore deccán dibolla sar Min Aung Hlaing. Ziyán militarir bibinno ofisar óle no zane, kissú ofisar óle zanileyó, zin Mog ofisar ine hoito zane, zin mein Borma ofisar ine hoito ziníccán no zane, kiyá Min Aung Hlaingor foran basibolla. Tóile Htoo Myin Naing yó ziníc yían no zana de, yían buzá zar. Tobe Htoo Myin Naing zibá hoór, íte ze diklar diyé, 2024-or bútore dec loibo. Hon sáhos, hon bahaduri, ítar hañsé ki gaibi kissú zana asé néki agottú íte? Íte ki foóin néki, íte kafer uggúa? Kibábe hoilo ziníc yían? Tóile taráttu bútoijja uggúa cukti asé. Tó duniyair ziyán ekkán saf, duniyair fokkóttu óiye Borma goborment sorkaror uore. ICC r moiddé ziyán kes soler, tará ze Ruáingare gonoháre jenosaid goijjé, jenosaidor kes, yíanot ze aziya tará Borma borabor fáñsi giyé goi. Tóile yíanottúno basibólla, decót ocánti deháibolla, Mogó deccán faibolla, éibabe tará edvans óite óite ekkán kantonment di féla, Mog bagiye góli zagói, aste gorí undá goi, militari gún. Hotá kúb kiyal goró. Tóile Busidongor said zibá íba frai loi ói, Mondur saidottún fosímor saide Feramfuru foijjonto loi óiye, Hawarbil kantonment ó loi óiye. Tóile untú said west said zibá íba tó furai durbol. Tóile ehón Mondu thonnan. Yían tó automatically surrender ói zaiboi. Mog bagiye zodi uore mikká tarár háiddo bondo gorí féla, helikoptar wagaira mari, nevi wagaira mari zodi doriyar saide bolok de, tóile militarir háiddo automatically bondo ói zaiboi, tóile militari aste gorí zaiboi. Tóile ehón ei Mog bagi kómotar mosnodot tiki táibolla itará areggúa nuwa folisi átot loiye militari. Íba ki? Dec te ene Mog bagire dile noór. Tóile Htoo Myin Naing loiyóre edde ki nam zani, Min Aung Hlaing loi ítara foramorco asé de ziníc yían buzá za, risarcot ziníc yían dóra há. Ene Mog bagire dec di gilé tará dec rokká gorí faribó, ziníc yían tó sóhos noó, dec rokká gorí faron. Sádinota loon sóhos óileyo, sádinota rokká gorón tó kothin. Tóile ehón Ruáingga zat zibá asé, íbar nojuwan ebong cíkkito farsent mastor alem, iín zodi hái no féladde óito gile, tóile Mog bagi kómotar mosnodot tiki tákonnán osombob. Zinis yíanor ítara kalkulet milaiye. Ítara hísab nikac milai, céc foijjonto Ruáingar uggúa prostab dil ki ze tuáñra 10,000, 15,000 militerir moidde manúic do. Fura Arkan sáf gorí Mog bagiré di félai baade 10,000, 15,000 zin militerir moidde Ruáinga dibou. E Ruáingalla ez foijjonto Nepedottún honó dóronor ekkán diklear baáin no ówa, Borma songsódottún, ze Ruáingare necenaliti diya giyé, Ruáingara mani luwa giyé, yían ó no hoó. No hoói baade yó ki hoór ze 10 óite 15,000 manúic tuáñra do, trenin lo, ostro lo. Zeçé Bormar házar lak lak militeri selendare somosto mal sompot beggín diyóre zargói, militeri ibáre kibábe biccác gora za? Tóile Ruáingar zara forde bocor uoror manúic, millotore gaid goróinna buli hoi zara asé, ítara militeri loi tole tole át gorí zotazoto dode fuasá diyé. Aññí yó kintu yíanor fokké hotá hoiyí. Honnán militeri zaibolla añár niyotot bec kom, ítarar niyotot bec kom. Mosola iyót. Aiyó. Ehón manúic ziín der, iínor amon cánti to ar nái. Haindá fara yíanore gerowa goijjé hoódde yían gota hailló hóbor faa giyé. Ehón hoddúr óiye hoi no farir. Tóile ehón hoito gota háliya uzor bazor goijjíl ar Mog bagi hoito aste gorí córi giyói, haron unóre to ehón adá keñsa mara cómbob no, furafuri mara foribó buli hoi hoito córi giyói de óito ba fare. Uzor bazor tará social midiyat gorí din, Mog bagir fokké kempein gorí na dalal zun asé, Mog bagir lidar ítara to in Mogore buzá dheli. Tóile ehón Ruáingga nojuwan zin ostro dóribo, Mondhut zaibo, mosóit ekkán kúli dil, kúciye kúciye, Ruáingga nojuwan zin Bárot decót táki dhuwá thuwá boli óiye, dhuwá muthó óiye, goddana muthó óiye, baró racthoror hána hái, tóile nojuwan un beggún loi zaiyóre mastor hoó, moloi hoó ba ene nojuwan hoó, gura bura milaiyóre, ítarare 10,000, 15,000 dibolla ziyán ekkán rasta, yá prai hoito 2-5 házar diye foóñlar. Tóile ehón zeçé Bormar militeri din bodin beggún selendar óiyore geile goi, emot obostát Ruáingga nojuwan inte ekdine hái felaibó náki no háibo? Iye eddúror moidde Mog bagir átot jet biman óite cúru gorí, plen óite cúru gorí, taráttun dóilla bodóilla ostro obáb nái. Ehón Ruáingga nojuwan zin tuáñra Mondhut loi zaiyóre thalor, iínor átot ki asé hoó? Helikoptar asé? Nái. Jet biman asé? Nái. Bombing gorí faribó? No faribó. Honó dóronor cándar trenin wagaira asé? Nái. Tó uggúa uggúa ostro átot dibou diyóre, tíba diyóre lafán ki óibo hoó? Tóile yíanttún aññí dabi tulí de ekkán. Ki dabi? Accá, arekkán hotá fúnilo ere bútore. E Mog bagi ibáre sóhozugita goijjé de RSO ye. Zero point ze taríke maijjé, e taríke Mog bagittún dhor geiyói. Címana kiliyar ói giyói. E Mog bagi RSO re buzí loibolla gorur bebsá buli hoiyóre Arkanor uttor saidottún beca beci goru wagaira, goru aníyore ei bizines buli hoi RSO r ziín mein mein manúic asé, íinor átot loi RSO r tola gola beggín atái tuwai sai felaiyé de, eçe uñth goillé, sit goillé kissú nái, háille. Tóile ar tamamotor címana kiliyar gorí felaiyé. Nam diyé de gorur bebsá, buzí loiyé de címanar tamamotor mef, aga agura duñri baade Mog bagir ziyán buccómos yían kiliyar ói giyói ze cóhoze ham gora zaibó. Tóile ehón címana bordarot ziyán ekkán zero pointot Ruáingga asíl, RSO ye úno beggún córai di felaiyé. Tóile Mog bagi aró ek daf egiyé giyé, aró ek dhang bari giyé, aró muúmikká advance óiye. Er foredde zibá ARA guruf accíl Arkanor bútore ostro cóstro loi, ítara bála goijjé, háraf goijjé, ín añára no zani. Ín onoráttu zana táibo. Tobe añárar zana mote ítara Ruáingga millotor 75 bosóror itihas rekod goijjíl, ediggín gonimot hásil goijjíl. Ek saidottú Mog bagir di maraiyé, ar ek saidottú RSO ye dairek target goríyore tonzim íba hótom gorí diyé. Tóile Mog bagi aró muúmikká advance óiye. Meherbani hár? RSO walar. Ziyánor harone Arkanor Busidongor hárir moidde faikari jenosaid goijjé. RSO r meherbani. RSO r meherbani. Ebar aiyó. Tóile ehón onorá ziín nojuwan Mondhur moidde loi zaiyóre onorá ziín dor nojuwan, ínor amon cánti nái, ínor amon nái, ínor jan hótarat. Tóile ek saidottú Mog bagi kómotar mosnodot thiki táibolla Ruáinggar nojuwan zun asé únore Arkan estetor bútore loi zai ek sáte mari felaibólla ziyán plan loiyé, yían añárar nolejot, añárar gobecónar zinis yían dóra hár, militerir maiddóm di zinis yían tará gorédde, zinis yían añárar nolejot dóra hár, añárar gobecónat dóra hár. Zodi hoódde noó, yían bul buzá, bul gobecóna, en hoódde óite gile ekkán dabi dir. Ek fis only ekkán dabi. Dabigán ki? Onora military re onora dabi tuli do.